Alhamdulillah, malar moghâ ca-bâcaan sè èbâca ghellâ' molaè awal sampè' akhèr ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârânna èatorraghi, èbâdhâ'aghi dâ' ka para almarhumin sè èsebbhut ghellâ' molaè awal sampè' akhèr. Malar moghâ dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana sareng Allah, dhâddhi sabâb èparèngè nè'mat kobhur, èpajembhâr kobhurra sareng Allah, èpapaddhâng kobhurra sareng Allah, èdhâddhiyâghi essèna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân malar moghâ èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ sodako-sodako sè pakalowar padâ malem mangkèn ka'dinto, malar moghâ dhuli èghântè'è sè lebbi bânnya' bân barokah. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah manakib sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ba'dul hukama ka'dinto toman adhâbu sanèka, "Taliqun ni'mah minallahi bi tsalatsin." Dhâddhi, nè'mat-nè'mat Allah ka'dinto bisa dhâddhi patot, dhâddhi cocok, dhâddhi seimbang, dhâddhi saè, ka'dinto kodhu èbhârengngè kalabân parkara tello' nèka. Dhâddhi, mon ollè nè'mat èbhârengngè parkara tello' nèka, dhâddhi lan saèna, dhâddhi lan sampornana. Napa? Sèttong, mon ollè nè'mat, ghi, kodhu kasratis syukri, kodhu mabânnya' asokkor dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ollè sokkor, pabânnya' pon sokkor. Lah, nèka sè bhender nèka, saè dhâddhina, cocok dhâddhina. Tapè zaman mangkèn nèka, Pak, orèng nèka mon alako ètanya'aghi, "Ollè bârâmpa?" Mon ollè sakonè' kassa', pas, ano, mon ètanya'aghi, "Ollè bârâmpa alako?" "Ollè bânnya' apa sakonè'?" "Adhu, ollè saperghem." Lho, ta' sokkor, adhu, jân. Mon orèng mangkèn nèka, ollè saperghem. Kadhâng-kadhâng mon ollè jhuko' dhiddhi' nè'-kènè' ètè-tètè pas. Masang ollè saperghem ta' èpasang polè pon, ya. Ta' èsokkorè, walaupun sakonè' nèka, Pak, mon èsokkorè nèka, Pak, dhâddhi lan bânnya'an. Ca'èpon dhâbuna Allah bâdâ dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Mon kakè kabbhi jhâ' asokkor, ollèna èberri' nè'mat asokkor, maka la azidannakum, bhâkal ètamba bi' ko', ètambaè bi' Pangèran. Bisa tamba lebbi bânnya'. Bân polè, Pak, sokkor nèka ca'èpon dhâbuna ulama nèka, Pak, saidul mafqud. Orèng mon asokkor sampèyan ollè dhiddhi', alhamdulillah. Ollè bânnya', alhamdulillah. Ta' ollè, alhamdulillah. Lho, asokkor dhâ'nto nèka, Pak, nèka termasuk saidul mafqud, termasuk sampèyan nèka napa, ghi? Nyèrèng parkara sè tadâ'. Lho, akhèrra marè nèka pas ollè sè tadâ', pas akhèrra kaollè akhèrra. Nyèrèng parkara sè tadâ', lah nèka. Sampèyan sokkor jhâ' dhiddhi'en, ngghi. Ngghi. Bân polè sokkor nèka, Pak, bânnè ghun karo sampèyan nèka ngoca' alhamdulillah tok, Pak. Sokkor nèka sampèyan, Pak, mon ollè rejhekkè bânnya', pèssè bânnya', sokkor nèka kodhu lebbi semangat ngalakonè ibadah dâ' ka ngarsana Allah. Adhu, engko' bâdâ rejhekkè Pangèran, tambahin sholat sunnatta, tambahin pasana, tambahin sodakona. Oh iyâ, engko' ollè rejhekkè, ya, sokkorèn engko' abhânto dâ' ka pondhuk, abhânto dâ' ka masjid. Nga' nèka, abhântoaghi dâ' orèng sè ta' andi', orèng mèskèn sè bhuto, abâghi dâ' ka orèng towa. Lah nèka bentuk sokkor nèka. Dhâddhi sokkor nèka kalabân lèsan ghi nèka, alhamdulillah, mojhi dâ' ka Allah, maca Al-Qur'an, dzikir dâ' ka Allah, adu'a. Mon sokkor atè, ghi ka'dinto ngakonè kalabân nè'mat nèka, bahwasanya nè'mat nèka dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tambahin cintana dâ' ka Allah, bân tambahin rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sokkor kalabân jawareh, kalabân anggota bhâdhân, ghi nèka kalabân apa? Ngalakonè ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabânnya' sholat, zakat, jihad, ihsan, ngalakonè kabhâghusân, ngalakonè akhlak sè bhâghus, cakang ngajhi, cakang manakiban, cakang entar kabhâghusân. Lah, nga' nèka sokkor sè hakiki nèka. Karena apa? Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, Pak, orèng sè ta' nyokkorè dâ' ka bhârâng sè sakonè', sampèyan èberri' sakonè' ta' sokkor. Sakonè' apa rèya ta' sokkor. Lha nèka orèng nèka, Pak, ta' bhâkal bisa nyokkorè dâ' parkara sè bânnya'. Akhirnya pas gara-gara sakonè' ta' sokkor, marèna ka sampèyan èberri' bânnya' ta' sokkor sampèyan. Lha bahaya. Makana ajhârân makè orèng sakonè' nèka sokkorè. Nah, sedangkan sokkor nèka bisa maollè bhârâng sè tadâ'. Jhâ' mangkèn kakè ta' ollè dinah sokkorè, pasang bhâi pon. Tetep lako makè sakonè'. Marèna ollè bânnya'. Sè ghellâ' ta' kennèng sè èkollè, pas. Nah, nèka. "La in syakartum la azidannakum." Sè nomor dua, mon ollè nè'mat nèka, sè patot nè'mat nèka èbhârengngaghi kalabân apa? Sè nomor dua, waluzumit thaah. Selalu ngalakonè ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè nè'mat, tambâi cakang, tambâ pacakang berjamaah, tambâ pacakang ngajhi, pacakang manakiban. Nganèka. Akhirnya nè'matta samporna, ètambâi dhâggi' bi' Pangèran, Pak. Nganèka. Ngajhi tambâ pacakang. Terros, sè nomor tello' nèka wajtinabil ma'siyah. Karena ollè nè'mat dâri Allah, alhamdulillah, engko' èberri' nè'mat bânnya' bi' Pangèran. Engko' kodhu lebbi bisa nyauwè dâ' ka kamaksiatan. Lha, nganèka kodhuna. Kodhu bisa lebbi nyauwè dâ' ka kamaksiatan. Oh, rèya èlarang bi' Allah, jhâ' engko' èberri' nè'mat Pangèran. Akhirnya tambâi nè'mat apa? Nè'mat tambâ èpasamporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka cocok sareng napa sè èdhâbuwâghi Imam Abdullah bin Al-Haddad. Imam Abdullah Haddad nerrangngaghi bahwasanya ghi, orèng sè abidato, sè berceramah nèka ta' kennèng kalowar daripada tello' nèka. Tello' nèka kodhu èbâca. Kodhu èsampèyaghi dâ' ka umat Islam nèka. Nèka, to ghellâ'-ghellâ' nèka. Ca'èpon dhâbuna Abdullah Haddad, ghi. Orèng mon ceramah dâ' orèng awam nèka, tello' nèka kodhu èkèbâ. Tello' nèka kodhu èkèbâ. Napa? Sèttong sè partama napa? At-tadzkir bin ni'am. Dan nèka, ngènga'aghi dâ' umat, dâ' orèng Islam nèka, enga', apa, rezeki-rezeki jâ kabbhi jâ dâri Allah. Nè'mat-nè'mat, nè'mat bungko, nè'mat ana', nè'mat binè, nè'mat tambâ', sabâ, napa bhâi nè'mat. Nèka adalah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soro kènga'aghi bahwasanya nè'mat nèka dâri Allah. Bânnè ollèna lako. Nè'mat nèka daripada Allah. Nah, sopajâ napa? Èkènga'aghi tentang kenè'matan nèka, sopajâ panjhennengngan tambâ sokkor. Kalabân mabânnya' sokkor, akhèrra tambâ èpabânnya' nè'matta sareng Allah, rejekkèna tambâ èpabânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân bânnya' sokkor, akhèrra imanna tambâ, Pak. Imanna tambâ, èkènga'aghi tentang nè'mat-nè'mat Allah, akhèrra iman kaulâ sapanjhennengngan tambâ kowat dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', dhâddhi, penceramah ghellâ' kodhu nerrangngaghi nèka, ènga'è nè'mat kabbhi dâri Allah, sokkorèn. Nah, nèka. Mon bâdâ orèng ceramah ngènga'aghi tentang nè'mat Allah, berarti nèka da'i ongghu, Pak. Orèng alèm ongghu nèka. Sè nomer duwâ' napa? Ilzamut tha'ah. Wa tsani ilzamut tha'ah. Pidato, ceramah dâ' orèng, ayo, jhâ' loppa ngalakonè ketaatan dâ' ka Allah, jhâ' sampè' nèngghâllaghi ta'at dâ' ka Allah, jhâ' sampè' nèngghâllaghi sholat, jhâ' sampè' nèngghâllaghi pasa, jhâ' sampè' nèngghâllaghi zakat. Ayo cakang ngajhi, jhâ' sampè' ta' ngajhi. Ayo manakiban, jhâ' sampè' ta' manakiban. Ayo bhâghus ka orèng, jhâ' sampè' ta' bhâghus ka orèng. Lah nèka, ilzamut tha'ah. Ilzamut tha'ah. Ngalakonè kawâjibhân-kawâjibhân kaulâ sapanjhennengngan. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto ijtinabul ma'siyah. Lho, padâ, Pak. Ijtinabul ma'siyah. Nèka dhâbuna Abdul Haddad. Dhâddhi, da'i nèka kodhu dâ' orèng ka enga' jhâ' sampè' ngalakonè kamaksiatan, jhâuwèn kamaksiatan dhiyâ. Kakè mon maksiat bisa maso' dâ' ka naraka. Jhâuwèn apa sè èlarang sareng Allah. Jhâuwèn dhusa-dhusa. Ah, nga' nèka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, Pak, aceramah, apidato, sobung tello' nèka, Pak. Napa polè? Sobung tello' nèka pas èssèna nyalè kassa, nyacat kassa, mafitnah kassa, nyoba'aghi kassa, ngadu domba kassa, bâ, fattan, Pak. Tokang fitnah, ca'èpon Habib Abdul Haddad, Pak. Mon bâdâ orèng ceramah, sobung tello' nèka. Tello' nèka sobung, pas èssèna cat-nyacat orèng. Nèka bânnè dakwah nyamana nèka, bânnè mau'idhah nèka nyamana nèka. Nèka adalah tokang fitnah. Nah, makana tè-atè sampèyan jaman samangkèn nèka mon nyarè panutan, mon nyarè ghuru, mon nyarè ulama, tè-atè, Pak, apa polè nyarè ulama neng medsos, neng YouTube, neng TikTok, bahaya, Pak, tè-atè. Orèng èsebbhut ulama, èsebbhut kiyaè, tapè nyatana ternyata ulama, olar aèng ternyata. Kalakowanna mofitnah, adu domba, bâ'-nyubâ'aghi, su-malsuwaghi. Lho, bahaya, Pak. Sampèyan mon noro'-noro' nèka, Pak, bahaya. Cè' pon-dhâbuna ulama, Pak, ghi. Tokang adu domba nèka, an-nammam nèka, Pak, nèka minal kabair, Pak. Termasuk dusa rajâ. Orèng tokang adu domba nèka dusana rajâ. Makana sampèyan jhâ' dhâddhi orèng tokang adu domba, rajâ dusana, Pak. Tapè, orèng sè ghellem èadu domba lebbi rajâ dusana, Pak. Orèng sè ghellem èadu domba nèka tamba rajâ dusana. Lebbi rajâ tènèmbhâng sè adu domba. Makana ngatè-ngatè, Pak. Ngatè-ngatè. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka, "Laisa minna man lam yujil kabirona wa yarham shaghirona wa ya'rif li alimina haqqahu." Ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè tang golongan. Nèka mon sampè' ta' èako dhâddhi golongan Kanjeng Nabi, bahaya, Pak. Sapa? "Man lam yujil kabirona." Kana' ngodâ, orèng ngodâ sè ta' hormat dâ' ka sè lebbi towa. Omorra lebbi ngodâ. Dâ' sè towa'an ta' hormat, kakè. So-pèsowan ta' hormat, lho. Nèka bânnè golonganna Nabi Muhammad nèka, Pak. Terros, "Wa yarham shaghirona," orèng sè seppo, sè lebbi towa, ta' rahmat, ta' rahmat, ta' bellès dâ' ka sè ngodâ. Lho, nèka bahaya nèka, Pak. Sè lebbi bahaya polè nèka. "Wa lam ya'rif, wa ya'rif li alimina haqqahu." Orèng sè ta' tao wajibna dâ' ka orèng alèm. Bahaya nèka, Pak. Ta' tao dâ' ka kawajibna orèng alèm. Kaulâ sampèyan sebagai orèng awam nèka kodhu hormat dâ' ka ulama, dâ' ka kiyaè. Kodhu napa, selalu ngèdingngaghi napa sè èdhâbuwâghi bân ngamallaghi napa sè èdhâbuwâghi. Lha nèka, orèng sè onèng kawajibna dâ' ka orèng alèm, lha nèka termasuk orèng sè golonganna Nabi Muhammad. Mon ta' hormat dâ' ka orèng alèm, cat-nyacat nèka, lho, bahaya, Pak. Bahaya. Makana Kanjeng Nabi adhâbu napa, "Kun aliman." Dhâddhiyâ kakè orèng alèm. Dhâddhi orèng alèm, mon ta' bisa, au muta'alliman. Mon ta' bisa dhâddhi orèng alèm, ta' bisa dhâddhi kiyaè, ta' bisa dhâddhi ulama, maka muta'alliman, dhâddhi orèng sè ahli ngajhi. Dhâddhi orèng sè ahli ngajhi, bâdâ ulama pidato noro' ngajhi, bâdâ pangajhina kiyaè noro' ngajhi, bâdâ manakiban noro' manakiban, bâdâ dzikrul ghafilan noro', bâdâ serakalan noro', bâdâ hol noro'. Lah nèka muta'alliman, mon ta' bisa sibuk ghulâ, ta' bisa ngajhi. Au mustami'an, ngèdingngaghi bâdâ radio. Ngèdingngaghi dâri radio otabâ dâri YouTube. Tapè tè-atè YouTube, Pak. Jhâ' bâdân sembarang YouTube, Pak. Bahaya. Jhâ' sebâdân bâdân-bâdân. Tèngghu ghâllu, mon ceramana ta' nyobâ'âghi orèng, ta' mafitna orèng, ta' ngadu domba orèng, ta' su-malsuwaghi orèng. Nèka toro'è nèka. Tapè mon ceramana adu domba, abâ' ènto' sè bhâghus, orèng laèn bâ' jhubâ'âghi, adhu, bânnè, Pak. Orèng nèka mon ngako jhubâ', nèka sè bhâghus, Pak. Tapè mon orèng ngako bhâghus, orèng sè bâ' jhubâ'âghi, orèng jhubâ' nèka, Pak. Mon orèng bhâghus nèka ta' ngako bhâghus, ngako jhubâ'. Mon sampèyan sibuk, ngèdingngaghi pon dâri YouTube pon. Mon ta' bisa, ngèdingngaghi YouTube ta' bisa. Pon, cokop, muhibban pon. Cinta bhâi pon. Cinta dâ' ulama, cinta dâ' orèng ngajhi, cinta dâ' ampo sè orèng ngèdingngaghi pangajiân. Jhâ' benci. Nah, sanèka. Wala takun khamisan, jhâ' dhâddhi sè nomer lèma'. Sè nomer lèma' napa? Sala ta' dhâddhi kiyaè, ta' dhâddhi orèng alèm, ta' ngajhi, ta' mustami'an, ta' ngèdingngaghi pangajiân, ta' cinta. Kalakowanna nyacat, nyoba'aghi, memfitnah, ngadu domba. Bahaya nèka, termasuk wa ya'rif lil alimin haqqahu, berarti ta' kennal, ta' onèng dâ' kawajibna bahwasanya dâ' ulama nèka kodhu hormat, kodhu cinta, kodhu ngajhi. Lah nèka pon nglakonè dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, maka insyaallah dhâddhi orèng salamet. Mon ta' dhâddhi orèng sè nomer lèma' nèka, insyaallah dhâddhi orèng salamet, Pak. Mon dhâddhi orèng sè nomer lèma', ta' dhâddhi orèng alèm, ta' ahli ngajhi, ta' ngèdingngaghi pangajiân, ta' cinta bâji'. Bâ, naraka kennengnga, Pak. Naudzubillahi min dzalik. Jhâ' sampè' nga' nèka. Imam Ghazali nèka toman adhâbu sanèka, Pak. "Al-lisanu ni'matun azimah." Lèsan nèka, Pak. Cara kasar colo' nèka, Pak. Colo' nèka adalah nikmat sè rajâ dâri ngarsana Allah, Pak. Mon colo' nèka èghâbây dzikir, èghâbây maca Al-Qur'an, èghâbây apa, maca sholawat, mon èghâbây ngomong sè bhâghus, sè sopan. Nèka nikmat sè rajâ, artèna bisa nyebbhâbbhâghi orèng nèka dhâddhi orèng sè salamet, bhâjjhrâ bâdâ dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Tapè, Pak, wa jirmuhu. Bentu'en colo' nèka, Pak, kènè' bentu'en, Pak. Bentu'en kènè' colo' nèka. Makè la orèng nèka rajâna dâlem colo' pagghun kènè', Pak, ghi. Pagghun kènè'. Wa jirmuhu shaghirun, kènè' bentu'en. Tapè, Pak, jurmuhu kabirun. Tapè bahayana colo' nèka rajâ, Pak. Resikona colo' nèka rajâ, Pak. Mon ghâbây nyacat orèng, memfitnah orèng, ngadu domba orèng. Wah, bahaya, Pak. Bahaya orèng sè ngadu domba orèng nèka ta' bisa maso' sowarghâ, Pak. Ta' bisa maso' sowarghâ. Masya Allah, naudzubillah, bahaya, Pak. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka, "Syiraru khalqillah al-masya'una bin namimah." Bâ'-jubâ'ân makhluk Allah nèka ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, Pak. Al-masya'una bin namimah, tokang adu domba, Pak. Tokang adu domba nèka jubâ'-jubâ'ân orèng, Pak. Dhâddhi iblis nèka kala bi' nèka, Pak. Bâ'-jubâ'ân makhluk Allah nèka al-masya'una bin namimah. Al-mufarriquna bainal ahibbah. Sè tokang mecca bella orèng sè la asal saling cinta, saling mencintai, saling sayang menyayangi. Gara-gara èadu domba akhèrra saling membenci. Loh, bahaya, Pak. Mon panjhennengngan misalnya tenoro', misalnya pikiran, iyâ, jhân bhender can imat, ya. Ta' pa-napa, Pak. Tapè sampè' nèka, pokokna jhâ' membenci. Mon sampè' ta' parcajâ dâ' Habib nèka ana' potona Kanjeng Nabi, ta' pa-napa. Tapè sokor jhâ' membenci. Membenci nèka sè bahaya, Pak. Karena benci nèka akhirnya memfitnah, akhirnya ngadu domba. Al-farq, apa, perbedaan nèka biasa, Pak. Nga' kaulâ bi' sampèyan bhidhâ dalam masalah partai, bhidhâ dalam organisasi, bhidhâ pèlèyan bupati, petinggi, biasa, ta' pa-napa, Pak. Sè penting jhâ' tokaran, sè penting jhâ' mosowan, sè penting jhâ' saling mencaci maki. Caci maki nèka sè maraghi ta' salamet. Ngadu domba nèka sè maraghi ta' salamet. Makana, ayo jâgâ lèsan nèka, Pak. Jhâ' sampè' lèsan nèka dhâddhi sabâb kaulâ sareng panjhennengngan maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ollè barokah Syekh Abdul Qadir Jailani, barokahna para guru, barokahna orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan, kaulâ sareng panjhennengngan èslamettaghi dâri lèsan sè sangat berbahaya nèka, sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan, lèsan nèka bisa èangghuy mamaso' kaulâ sareng panjhennengngan ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, manakib nèka sementara ètotop lagi, Pak, ngghi. Ètotop sementara nèka. Insyaallah èbukka' bulân Sabâl, ya. Nah, torè nèka lagghu' pon maso' bulân Rejjeb, Pak, ya. Maso' bulân Rejjeb, sampèyan pabânnya' maca, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana." Nèka pabânnya' nèka, Pak. Lah terros, mon marè maghrib, Pak, ngghi, mon marè maghrib, misalnya pancen dhâddhi imam, misalnya. Pancen dhâddhi imam, marè maghrib, "Assalamualaikum, assalamualaikum," sampèyan langsung maca nèka. Ta' osa wiridan sè laèn ghâllu. Nèka ghâllu, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Pèng 70. Lah, dhâggi' sobbhu. Sobbhu jhughân nga' nèka. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung pon maca nèka polè. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Baca pèng 70. Nèka insyaallah, Pak, dhusa-dhusa sè rajâ nèka èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ kaulâ sapanjhennengngan neng bulân Ramadan sè bhâkal dâteng nèka dalam keadaan sehat wal afiat. Semangat ngalakonè ibadah dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' maca Al-Qur'an, Pak. Mon ta' bisa maca Al-Qur'an, pabânnya' zikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân jâgâ lèsan nèka, colo' nèka jhâ' sampè' napa nyakè'aghi atèna orèng. Jhâ' cuman apasa dâri ngakan bhârâng sè matallaghi pasa, bânnè. Ajhâ' nèka tok, tapè pasa lèsan nèka jhâ' sampè' nyobâ'aghi orèng, jhâ' sampè' memfitnah orèng, jhâ' sampè' ngadu domba orèng laèn, sopajâ kaulâ sapanjhennengngan pasa nèka dhâddhi samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.